Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иаарласны Аԥсны ауааԥсыра рыҭара иалагоит Урыстәылатәи амедицинатә бгаԥса. Гагра ақалақь аҿы Ольденбургски ипарк аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирылагеит. Аҟәа ақалақь ашколқәа рҟны иаартуп азеиԥшҵаратә гәыԥқәа, урҭ шаҟа ыҟоу, насгьы изызку. Ҳдырраҭара анҵамҭа ҷыда. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит апрокурор хада Зураб Ачба. Атәыла ахада рзанааҭтә мшныҳәа рыдиныҳәалеит апрокурор хадеи апрокуратура аусзуҩцәа зегьы. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит азинхьчаратә усбарҭақәа, убарҭ рхыԥхьаӡараҿы апрокуратурагьы русурақәа рҿы агхақәа шыҟоу, аха агәыӷра ааирԥшит хара имгакәа урҭ зегьы шыриашахо азы. Иҟоуп макьана аструктура аҟны резервқәа имаҷымкәан, аус утәуп, аусура зуа идгылатәуп. Аиаша азыҳәан, иҟоуп аҳәынҭқарра иузадымкылаша азҵаарақәа, аусқәа. Аха, хымԥада, ҳарҭ зегьы ҳтәоу еиқәыршәаны уаҩҵас аус ҳур, иалшо аҳәынҭқарра рацәоуп, аструктурақәа шәарҭ шәызхагылоу рҿы, егьырҭ аструктурақәа, амчратә структурақәагьы рызегьы еицырхыраан аус аицура аҭахуп. Хымԥада, хымԥада акәым, иара убысҵәҟьа иҟоуп, избан ада, иара адагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Зегьы ҳанрацәажәо, зегьы иара Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанынӡа ҳауаажәлар ианцәажәо, ихӡыӡааны ианырҳәо иара аҭагылазаашьа, хымԥада, иумаҳар алшаӡом. Абри азакәан ишацныҟәатәу, ишадгылатәу, амчратә структурақәа ишрыдгылатәу ҳәа азырҳәо. Аха хаҭала абри аус аҟны ианнеилак, иара дызусҭазаалакгьы абри аус иақәшәаз ҳара ҳала шәзалагеи ҳәа нас иаауҿаркуеит. Дызусҭазаалакгьы ибзиаӡаны ирдыруазароуп. Ацәгьа зуз, аҳәынҭқарра аҟны ишаҭаху еиԥш, азакәан ишаҳәо еиԥш, ашьауӷа дақәыршәатә, иара адагь ԥсыхәа ҳалаӡом. Мамзар аҳәынҭқарра ҳцәыӡуеит. Зураб Ачба атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иҟаҵаз адныҳәаларазы. Иара иазгәеиҭеит ареспублика апрокуратура аԥҵоижьҭеи ауалԥшьақәа шынанагӡо, азакәан аҳәаақәа рҿы ишгылоу. Иахьа аҳәынҭқарра ахада иусԥҟала апрокурор хада Зураб Ачба ихҵоуп ахԥатәи акласс змоу аиустициа аҳәынҭқарратә абжьгаҩ ҳәа изаамҭанытәиу ачын. Аԥсны иаарласны ауааԥсыра рыҭара иалагоит Урыстәылатәи амедицинатә бгаԥса. Иахьа Аҟәа ихыркәшан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ус еиԥш ашәҟәқәа ахьрырҭо ауадаҿы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы змоу амедицинатә бгаԥса рыҭара азҵаара аус адырулоижьҭеи акыр ҵуеит. Уи азы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵахьеит Аԥсни Урыстәылеи агәабзиарахьчара аминистррақәа. Аҳҭнықалақь аҿы амедицинатә бгаԥса ахьрырҭо аҭыԥқәа ируакуп Аҟәатәи аполиклиника актәи аихагыла. Араҟа зегь мазеиуп аусура алагаразы. Агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Алиса Арӡынԥҳа илҳәеит, иаарласны амедицинатә бгаԥса рыҭара ишалаго. Уи азы иаҭахуп Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы еиԥш Аԥсны атәылауаҩ шәҟәгьы. Анаҩс дара аус рыдырулоит 10-15 мшы, ашьҭахь ауп амедицинатә бгаԥсақәа анрырҭо. Алиса Арӡынԥҳа убасгьы иазгәалҭеит аколлектив дуқәа ахьыҟоу ицаны, аҭыԥаны амедицинатә бгаԥсақәа рыҭара аус шеиҿкаахо. Есть задумки относительно того, чтобы обслуживать население не только в пунктах выдачи полисов. Есть ещё такая задумка, как организовывать мобильные группы, которые будут работать в населённых пунктах, для того, чтобы ни в коем случае не создать для граждан определённые неудобства. Иахьазы Гагра, Гәдоуҭа, Гәылрыԥшь, Аҟәа амедицинатә бгаԥсақәа ахьрырҭо ауадақәа ҟаҵоуп. Иаарласны ас еиԥш ауадақәа аартхоит Очамчыреи Тҟәарчали. Арҭ аусурақәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥсны ргылара». Дара ирықәхарџьуп 2 миллион мааҭ инарыцны ареспубликатә биуџьет аҟнытә. Абгаԥсақәа ахьрырҭо аус зуа Урыстәылатәи абгаԥсатә еилахәыра ахаҭарнакцәа роуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтәи гәыԥҩык амедиаҳәшьцәа Қырҭтәылаҟа асеминар ахь идәықәҵан ҳәа асоциалтә ҳақәа ирыларҵәаз аинформациа инамадан, агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура иаанацҳауеит, иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәынмзаз амедицина аусзуҩцәа рдырра аизырҳаразы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи Урыстәылатәи амедицинатә академиеи аиқәшаҳаҭра шрыбжьарҵаз адиплом ашьҭахьтәи аҵара ацҵаразы. Убри аҟнытә, даҽа тәылақәак рахь, мамзаргьы ҳреспублика иаӷоу Қырҭтәылаҟа амедицина аусзуҩцәа рзанааҭтә зыҟаҵара ашьҭыхразы рышьҭра аҭахны ирыԥхьаӡом. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра официалла аҳәамҭа ҟанаҵоит Қырҭтәылаҟа асеминар ахь гәыԥҩык амедеҳәшьцәа рцара азин ҟазҵо ашәҟәқәа шрырымҭаз, уи аиҿкаарагьы ишалахәым. Урыстәыла атәылауаа зегьы, Аԥсны инхогьы убрахь иналаҵан, ҳазну ашықәсымш аԥымза 1 инаркны ртәанчахәы иацҵоуп 2,5–10-тәи процент рҟынӡа. Убри азы Спутник ахь адырра ҟаиҵеит Москва Урыстәыла атәанчахәытә фонд апресс-маҵзура аҟәша аиҳабы Павел Ломанов. Иара иажәақәа рыла, сынтәа ажьырныҳәа 1 инаркны абгаԥсатә тәанчахәы иацҵахеит 3,7–10-тәи процент. Аҳәынҭқарратә аиқәыршәаразы атәанчахәы мшаԥымза 1 инаркны 2–10-тәи процент иацҵахоит. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа ртәанчахәгьы убри аҟара иацҵахоит. Аусбарҭаҿы ишазгәарҭаз ала, Урыстәылатәи атәанчаҩцәа ахьынхо атәылақәа рахьтә Аԥсны ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит. 2017 шықәса анҵәамҭазы Аԥсны инхон Урыстәылатәи атәанчахәы зауа 32 100-ҩык ауааԥсыра. Афымца мҩанызго ацәаҳәақәа реидкьыслара иахҟьаны, мшаԥымза 15 ашамҭазы Гәылрыԥшь араион Дранда ақыҭан инхо Ҟәырҭӷьелиаа рҭаацәара рыҩны амца акит. Анцәа иҟынтә аԥсҭбара ҟамлеит, арыцҳара иақәшәаз аҭаацәа ирҭааит ҳкорреспондентцәа. Амашәыр аныҟалаз аамҭазы аԥшәма Ҭемыр иҩны дыҟамызт, уи иԥшәмаԥҳәыс Ирма Ҭаниаԥҳа ҩыџьа лхәыҷқәа лыманы аԥхьатәи ауадаҿы дыцәан. Лара ашьыжь асааҭ 7 рзы абылфҩы даанарԥшит, адәахьы дандәылҵ, амца ҳәа акгьы лымбеит, ашә аартны ашьҭахьтәи ауадахь даныҩнала, аҩны хәҭак амца иамҽханакхьан. Санааԥш, алҩашәа исаҳаит, аха абра ҳгәыла лԥацха аҟынтә инагда, нас ажьҵаакны акаиҵоит, фҩык ааиуама ҳәа сгылеит. Сгылан абарҵаҟынӡа сааит. Абнахь сыҩналеит, иара даазар аԥшәма диван аҿы дыцәазар ҳәа убри хәыцны. Саныҩнала, шьҭа иаҟаз еилыскааит, наатәи иган агәгәаҳәа абылра иаҿын. Уахь амца ашә аркын, уа амца ӷәӷәаны иҟалахьан. Ашә аартны сыҩналеит, минуҭк ҵаанӡа угар схәаҽуа сеилышшеит. Сеилышшаны скаҳан, сулагьы сҳәазаны, ушьҭа ари ишьҭоу сишьҭоуп, уи дысбаӡом, дышьҭоуп ҳәа ноуп уажә сшыҟоу. Ахәыҷқәа, схәыҷқәа дәылысгоит ҳәа абри сахьдәылҵыз ара сыхқәа нҟьон, сахькыдҟьоз. Схәыҷқәа рахь сеихеит, сдәылҵны абра санааиуаз, абас иаауа. Ну, сила такая была, что аҩны ашә аҿы амца волна после меня. Потом я успела детей вытащить, идәылысгеит ахәыҷқәа. Ишәысбоз агәгәаҳәа зегь неимгәабыл ицеит. Абылра иахҟьаны Кәырҭӷьелиа рҭаацәара рхы ахьыҵаркуа рымамкәа иқәхеит. Аҩны зынӡа имблырц азы амцарцәаҩцәа ирылшо зегь ҟарҵеит. Еиқәхеит ахәыҷқәа руадак, аха уахьгьы аҩналара гәаӷьуацәоуп, аҩны ахыб еилаҳар алшоит. Агәылацәа ирҳәоит, Кәырҭӷьелиа рҭаацәара зықәшәаз арыцҳараҿы иахьынӡарылшо ацхыраара шрырҭо, аха аҳәынҭқарра ҳадымгылар ҳара ҳамчқәа еизхом, рҳәеит дара. Ҩыџьа ахәыҷқәа рааӡара иаҿуп. Абри рџьабаа рыцҳа иаҿырцааны, абас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷы, агьрыгба иҟаҵаны иалган, уф гәышьа ҳәа иаатәон, иаха абри зус иақәшәеит баҳама. Уи зегьы ҳалшо ҟаҳҵап, егьып, аха абри аҳабла, абри дызланхо аҳабла аҳәара дуӡӡа ҟаҳҵоит, абри ауа абарҭ ауаа ирыцхраарц азыҳәан. Апрезидент иоума, аԥыза-министр иоума, ҳпарламент роума, абри ихәыҷқәа иааӡатә еиԥш лшарак абри аҩны ахыб аҭаны дыҩналартә еиԥш царҭа рымам абарҭ ауаа, абри жәдыруазаат. Сыбжьы заҳауа зегь ауа дыҟоума, ҭынха дыҟоума, иалшар ҟарҵароуп, аха аҳәынҭқарра ԥсыхәа ҳамам. Аҩны аԥшәмаԥҳәыс Ирма илҳәоит, рхала рхы иацхрааны аҩны ҿыц аиҭашьақәыргылара шрылымшо, ацхыраара шырҭаху. Схәыҷқәа рыԥсы ҭаны Анцәа исзынижьит, адунеи иаҳа умал аҟаӡам. Абарҭ сцәымхәаҽыкәа иахьалысгаз уаҳа мал еиҳа ыҟаӡам. Аха сшәыҳәоит, изылшо аӡәыр даазар, ицәгьоуп уажәы аԥсҭазаара, аиҳабыра аганахьоума, изылшо аӡәыр шәаазар, схәыҷқәа хәыҷык исыхәо аӡә даазар, акыр шәылшозар шәсыцхраа. Дранда ақыҭа ахада иҳәеит, иаарласны ашәҟәқәа еиқәыршәаны аиҳабыра рахь ишдәықәырҵо, ацхыраара ҟалап ҳәа ҳақәгәыӷуеит, иҳәеит иара. Аҭаацәара гәарҭак ус адәы иқәыртәаныҵәҟьа ус дунеихан иҟамлац, уажәыгьы ҟалашьа амаӡам. Иахьынӡазалшо ацхыраара раҳҭоит, ақьаадқәа иаҭаху зегьы еиқәҳаршәоит абри амшқәа, пожарникцәа рқьаад шҳарҭалак, ҳаргьы иаҭаху ақьаадқәа еиқәыршәаны аҳәынҭқаррахь адырра раҳҭоит, ҳагәыӷуеит ацхыраара шаҟало. Амашәыр машәыруп, уи аӡәгьы дацәыхьчам, аха ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа аныҟалалак, дасу ишилшо ала, ахаҵгылареи ацхыраареи ҟалар, арыцҳара иақәшәаз еизыкраҵанакуеит. Кәырҭӷьелиа рҭаацәара аҵыхәтәантәи ргәыӷрақәа аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара аиоура иадырҳәалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра агәҭаны аҭыԥ ааннакылеит ақалақь зырԥшӡо 14 гектар зҵазкуа апарк ԥшӡа. Иара еиҿкаан 1902 шықәсазы апринц Ольденбургски ибзоурала. Асовет аамҭазы аландшафт дизаинерцәа акыр шықәсқәа аус адырулон апарк архитектуратә хаҿра, аха аамҭақәа цацыԥхьаӡа анапы адкылатәхон. Абар уажәы ааигәа аинвестициатә программа ҳәа ақәа ирҭагӡаны иалыршахеит апарк ахаҿра аиҭашьақәыргылара. Гагратәи апарк аҿы аусурақәа цоит есыҽны. Аус зуа абригада рплан инақәыршәаны идырлашоит, атәарҭақәа дыргылоит. Апарк иаҵанакуа аӡҭачқәа хәба ыҟоуп, урҭ рахьтә акы фонтануп, егьырҭ аӡҭачқәеи иареи еилалоит. Арҭ аҭыԥқәа ԥхьаӡоуп аԥшьаҩцәа зегь реиҳа бзиа ирбо ракәны. Араҟа 25 шықәса раахыс аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥырымгаӡацызт. Аӡы ацарҭа ҟаҵаны, аӡы аушьҭны, анышә ҭыганы, анышә анҭырга аамышьҭахь, абри 25 шықәса еизаз абри агәамсам зегьы рыцқьаны, нас ажәытә бетон иҟаз ԥҽны иқәганы, иҿыцны, иахәҭоу атехнологиала убра аҳацкьын аламсраҿы аматериалқәа шьҭаҵаны, абетон ҭарҭәаны иҟарҵаз иахьа иаҳбоуп, капитальный ремонт уҳәозар, убас иаҿуп. Ихадоу афонтан иҭаз акәуақәа аамҭала ииагоуп уи иашьҭанеиуа аӡҭачы ашҟа. Иҳәатәуп аӡҭачқәа зегь шеиԥшьу, урҭ еибаркуп аӡымҩахгагақәа рыла. Уи зегь ҟаҵоуп аӡҭачқәа ирҭоу аӡы ианаамҭоу аԥсахразы. Акы анҭәлак егьиахь ииасуеит, убас аҵыхәтәанынӡа. Еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи зқьы инарзынаԥшуа аҵиаахқәа иахьрызҳауа апарк ахь уназго амҩа ахықәан игылоуп Гагратәи аколоннада. Иара ааигәа хыхьтәи аҭӡы шьеит. Вилон Бениа иажәақәа рыла, ашьхантәи илеиуа аӡы акәзар ҟалоит уи зыхҟьаз, ашәарҭара ҟамларц азы аусурақәа нап дыркуп. Аисследование ҟаҵаны, афундамент дырҭәаауа ҳәа иаҿуп, атехника ааганы игылоуп. Аурыс инвестпрограмма абри акосметика, колоннада реставрациа, абра аколоннақәа ҩба-хԥа ԥсахтәхоит, афонтан ҟарҵоит, абри рызынгьы иаҿуп, аусқәа цоит, ибзианы ицоит. Араҟа аусурақәа рнаҩс аколоннада ршәуеит, иазымхо алашарақәа рыла идырлашоит. Уи акәша-мыкәша аҟәардәқәа рацәахоит, ашәҭқәа еиҭаҳахоит. Аколоннада агәҭа игылоу афонтан ареставрациа азухоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахадара ахылаԥшра ӷәӷәа анаҭоит аҵара-ааӡаратә процесс. Ақалақьтә школқәа зегьы рҿы иаартуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ахәыҷқәа раамҭа ахьырхыргаша, адырра ҷыдақәа ахьдырҳауа агәыԥқәа. Иҳәатәуп арҭ азыҟаҵарақәа зегьы ахәыҷқәа рзы ишхәыда-ԥсадоу, урҭ Аҟәа ақалақь ахадара ахахьы ишагаз. Аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиеи аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳаи акружокқәа ирҭааит урҭ шымҩаԥысуа агәаҭараз. Дара ирыцын ҳкорреспондентцәагьы. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа иҟоуп 15 школи 13 хәыҷбаҳчеи. Иааидкылан урҭ зегьы рҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус руеит ахәыҷқәа раамҭа ахьырхырго азыҟаҵаратә ҭыԥқәа 90 инарзынаԥшуа. Шықәсык иалагӡан ақалақь биуџьет аҟынтәи аҵара-ааӡаратә процесс иазоурыжьуа аԥара иартәоит 400 миллион мааҭ инареиҳаны, урҭ рахьтә 15 миллион ҷыдала иазоурыжьуеит азыҟаҵаратә гәыԥқәа. Аҟәа ақалақь ахадара афинансқәа рыҟәша аиҳабы Алхас Лагәлаа иазгәеиҭеит мызктәи ҳарҵаҩцәа рулафахәы ишартәоу 30 миллион мааҭ аԥара. Иара иҳәеит абиуџьет ахәҭак зегьы аҵара-ааӡаратә процесс ишазырхоу. Из миллиарда бюджета города Сухум 412 миллионов — это бюджет управления образования. Из этих 412 миллионов 350 миллионов уходит на заработную плату. В заработную плату также входит эта оплата более 90 кружков по средним школам, которые администрация города оплату этих кружков взяла на себя. Все эти 90 кружков обходится в год порядка 15 миллионов. Амш аҩбатәи азыбжазы ауп акружокқәа аусура ианалаго. Ахәыҷқәа рҵатәқәа ирхашәаланы 2 сааҭк инарзынаԥшуа араҟа рҽазыҟарҵоит. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа илҳәеит еиҳарак ахәыҷқәа рҽазыҟарҵартә еиԥш алшара ахьыҟоу ахәыҷтәы центр аҿы шакәу. Хкы-хкыла ахәыҷқәа ирыдыргало шырацәоу. Акружокқәа рымҩаԥгара ахарџь ацуп, ҳәарада. Уа аус зуа арҵаҩцәа, егьи азыҟаҵаҩцәа, зегьы аԥара ауалафахәы роуеит, хаз ҷыдала ауалафахәы. Уи иартәоу аԥарагьы маҷӡам, аха уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳазхәыцны, ҳҳәынҭқарра ашьаҭа аӷәӷәахара ҳазхәыцны, ақалақь ахадара акгьы мап ацәнамгӡеит, ахарџь зегьы ахахьы иагеит, убри аҟынтәи абас еиԥш иҟоу акружокқәа еиҿкааны аус дҳаруеит. Ахәыҷтәы центр ааӡамҭацәа рнапы злаку маҷым. Аус адырулоит амҿы аҿыханҵа, асахьаҭыхра, ақәҵара уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәагьы. Гарик Гецба ахәыҷқәа ахьазыҟаиҵо абри ауадаҿоуп. Арахь иныҟәоит 11-ҩык аҵаҩцәа. Дара ажәлар рнапҟазара иазҿлымҳауп, иҟарҵоит амҳабысҭақәа, аҟәдыршьыгақәа уҳәа егьырҭ амҿлыхқәагьы. Арҵаҩы иҳәоит аԥсуа жәлар рнапҟазара иазҿлымҳау шырацәоу. Жәбоит, ихшьуп амҳабысҭа, аҟәдыршьыга, ачахықәырхәы, аракеткақәа, нас уи иҷыдангьы ахәыҷтәқәа ргәы иахәартә ахәыҷы хәмарқәа ҟаҳҵоит, қьаад хдыргылақәа, ажьа. Ну, ари ахәмаргақәа тәқәоуп, ажьа, аиаша, аиаша абас, амашьына хәыҷқәа. Арҭ асалфетка ҭдыргылоит, ахәыҷқәа абас идырхала ицырбан иҟарҵоит. Ахәыҷтәы рҿиаратә центр адиректор Рамин Рати излеиҳәаз ала, ирыдҵало ахәыҷқәа зегьы ирыдыркылоит. Ҳәарас иаҭаху, иара ахәыҷқәа ԥарада аҵара рҵоит. Абраҟа ижәбо, ишыжәбо зегьы-зегьы иаҭахқәоу, иаҭахыз зегьы-зегьы ҵыԥх абри жәааны, ақалақь аиҳабы ибзоурала, нас аҵараҟәша аиҳабыра рыбзоурала иаҳзоурышьҭит аԥара, 1 100 000 мааҭи. Убри ҳхы иархәаны, амыругақәа, абра аӡахыга амашьынкақәа ааҳхәеит, абра ижәбоит, ҿыц ҳараӡа игылоуп, акомпиутерқәа ааҳхәеит. Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ аҿы аҵара рҵоит 100-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Дара рзы араҟа иаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа зегьы. Ақалақь ахадара аҟынтәи ари ашкол иҷыдоу ахылаԥшра амоуп. Араҟа аус руеит ахәыҷқәа ргәабзиаразы ицхыраагӡатәу еиуеиԥшым акружокқәа. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ацхыраагӡатә школ даҭааит. Уи аамҭазы араҟа ашкол хәыҷқәа рымчала еиҿкааз атеатралтә қәыргыламҭа арбара мҩаԥысуан. Аҟәа ақалақь ахада уи ихы алаирхәеит, иубаратәы иҟан ахәыҷқәа бзианы ишазыҟаҵаз, рус бзиа ишырбо. Ааӡаҩ Асҭанда Анҭиаԥҳа илҳәоит араҟа аҵара зҵоу ахәыҷқәа зегьы рхатәы ҷыдара шрымоу, зегьы хаҭа-хаҭала ишрызнеитәу, аха егьа ус акәзаргьы, ҳусеицура ҳалыҵшәа амоуп, лҳәеит лара. Ашкол аҿы аус руеит акружокқәа ааба. Ҳара ҳхәыҷқәа рзы, ҳәарада, акружок иаҳараӡакгьы ихадоуп, избанзар, арҭ ахәыҷқәа, ишыжәбаз еиԥш, агәалаҟазаара бзиа рнаҭоит ари аҩыза аус. Иазҿлымҳауп есымша, иаҳа ҿыцк анрыдаҳгало ҳәа. Абар ҩышықәса ҵуеит Аҟәа ақалақь ахадара иҟанаҵаз аԥшьгарала ақалақьтә бжьаратә школқәа рҿы ашахмат азы акружокқәа аларгалеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡан аҽазыҟаҵарақәа рахь инеихьоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷым. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа хаҭала даҭаан ибеит 10-тәи абжьаратә школ аҿы ашахматтә гәыԥ аус шауа. Иара дазҿлымҳан уи ахәыҷқәа иргәаԥхо-иргәамԥхо аилкаара. Арахь еиҳарак иааиуа аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа роуп. Дара ирҳәоит ишыргәаԥхо, ирҵахьоугьы шмаҷым. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иазгәеиҭеит ашахмат азы агәыԥ аартра уажәаԥхьагьы ишаҭахыз, ахәыҷқәа уи рыхшыҩ шаршәуа. Абыржәы ҩышықәсоуп иҵоу имҩаԥаҳгоижьҭеи, иара гәаҳәарала ашахмат знапы алаку аспорт комитет аҟынтәи Тужба даара ацхыраара ду ҟаиҵеит, ибзианы дадгылеит, арҵаҩцәа ҳзааишьҭит идзырҵогьы. Абри аамҭа иара ҟаижьҭеи иаҳнарбеит ахәыҷқәа даара гәаҳәарала абри акружок ахь иныҟәоит. Нас идыруп иара ашахмат ихәмаруа ауаҩы, ашахмати амузыкеи ауаҩы ихшыҩҵак иаҳа иарӷәӷәоит, иаҳа егьырҭ апредметқәагьы иаҳа иҵо далагоит ҳәа уи анаукала иҭҵааны иҟоуп. Иара ҳаргьы иаҳбеит ус шакәу. Иҳәатәуп иара убасгьы 10-тәи абжьаратә школ аҿы аматематиказы акружок аус шауа, уаҟа аԥсышәа лоуп аурокқәа шымҩаԥысуа. Анаҩс Адгәыр Ҳаразиа даҭааит ахәбатәи абжьаратә школ. Ари ашкол аҿы аурокқәа рышьҭахь ахәыҷқәа раамҭа ахьырхырго азыҟаҵаратә ҭыԥқәа маҷым, иҟоуп алитературатә кружокқәа, абиологиа, аматематика, абаҩрҵәыра уҳәа ахәыҷқәа рхы ззыркша рацәоуп. Угәы иахәаратәы иҟоуп аматематика аԥсышәала иахьымҩаԥырго. Ари амаҭәар рызҭо арҵаҩы Кама Инаԥшьԥҳа лызҵаарақәа аҵаҩцәа рхатәы бызшәала аҭак ахьыҟарҵо. Ахыԥхьаӡара 12, ахԥатәи ахәҭа абжа ауп. 12 иаҳшоит хынтә, иҟалоит ԥшьба. Ԥшьба иушар ҩынтә, иҟалоит ҩба. Молодец, ахәыҷы. Иуҳәар алшоит ари ашкол ахь иныҟәо ахәыҷқәа хҭацәыхак рымам ҳәа, раамҭа ахьырхырго аҭыԥқәа шырацәоу. Аԥхын аамҭазы акәзар, Аҟәа ақалақь ахадара ашкол хәыҷқәа рзы хәыда-ԥсада еиҿыркаауеит аԥсшьарҭатә ҭыԥ «Алашарбага». Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаатит аихшьаалаҭҵааратә практикатә конференциа. Актәи амш азы еиуеиԥшым атемақәа рыла ажәахәқәа ҟарҵеит ауниверситет аҵарауаа, еиҭарҳәеит ҳкорреспондентцәа. 2017 шықәсатәи аихшьаалаҭҵааратә практикатә конференциа ааиртит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Исҳәарц исҭаху убри ауп, хар амаӡамкәа имҩаԥысит ҵыԥхтәи ҳусуршьа, ҳаԥхьаҟа ҳақәгәыӷуеит иаҳагьы еиӷьхап ҳәа. Хәыҷы-хәыҷла аҭҵаарадырра ауниверситет аҟны ишахәҭоу еиԥш имҩаԥысуеит, уи уеигәырӷьартә иҟоуп. Аха иҟоуп, ҳәарада, агхақәагьы. Алеко Гәарамиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ауниверситет аҿы акыр шықәсқәа аус зухьоу, аԥышәа змоу арҵаҩцәа хықәкыс ирымазарц шакәу еиҵагылоу аҿар рԥышәа рымадара. Ари аус аҿы ацхыраара роуроуп астудентцәа ҿарацәа. Аҳәаанырцә аҵара иҭаларц, мамзаргьы иацыҵарц зҭаху рзы ауниверситет хаҭала ишьақәнаргылароуп аҭыԥқәа рхыԥхьаӡара. Нас аҳәаанырцәтәи ауниверситетқәа рҿы иаҿаҵатәуп аҭыԥқәа, иҳәеит аректор. Насгьы иалхтәуп Аԥсны иҟам азанааҭқәа. Иара убас Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит аҭҵаарадырратә усурақәа рымҩаԥгаразы ишырзымхо аҳәынҭқарра иҟанаҵо ацхыраара. Иҳәеит ауниверситет аштаттә усзуҩцәа зегьы аҭҵаарадырратә усумҭақәа рнапы рылакызарц шахәҭоу. Ари ашықәсазы аспирантурахь хаҭала ауниверситет иҿанаҵеит 10 ҭыԥк. Аконференциаҿы ажәахәқәа ҟаҵан еиуеиԥшым атемақәа рыла. Ажурналистика акультура ихадароу ахырхарҭақәа руак аҳасабала захьӡу ажәахә ала дықәгылеит ауниверситет ажурналистика акафедра анапхгаҩы, адоцент Гәырам Амқәаб. Амассатә информациатә хархәагақәа ихадоу мариугоуп асоциалтә напхгараҿы, аҳәынҭқарра азхаҵараҿы, иара убас аҿиареи ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа апроцессқәа рырӷәӷәареи рҿы. Аԥсуа милаҭ рдоуҳатә культура аԥеиԥш иадҳәалоуп адунеи аҿы имҩаԥысуа аглобалтәи, алокалтәи процессқәа. Урҭ рнышәареи рнаалареи рзы ирзыԥшаатәуп ҳмилаҭ акультура иаҵанакуа амҩақәа. Аихшьаалаҭҵаарадырра практикатә конференциа мҩаԥысуеит хымш рыҩныҵҟа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла алахәылацәа гәыԥҩык 60 шықәса рхыҵра инадҳәаланы имҩаԥысит афотоцәыргақәҵа-аартра. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла алахәылацәа Вахтанг Аԥҳазоу, Енвер Ажьиба, Екатерина Бибиаԥҳа, Оҭар Лакрба, Владимир Попов, Слава Сақаниа, Сергеи Чхинџьериеи сынтәа еицызгәарҭо аиубилеитә рыцхә инамаданы еиҿкааз ацәыргақәҵа еиднакылеит хыԥхьаӡара рацәала рфотосахьақәа. Сара сзы арҭ афотосахьақәа рызегьы ҵакык-ҵакык рымоуп, ус акалкааны аӡбахә аҳәара уадаҩуп. Аԥсуа журналистика, нас, ахатә традициақәа амоуп, ижәдыруоуп. Убри азыҳәан аԥсышәала иҩуа ажурналист, сара ажурналистикагьы алитературагьы аҩбагьы еицысзеиԥшуп, аха ажурналистика аԥсышәала иҩуа даҽазныкгьы исҳәоит, даараӡа аҭакԥхықәра ацуп. Иара акәамаҵама ацуп. Абиԥарак иаҵанакуа ажурналистцәа ҭынч аамҭазоума, ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи анҭагылазоума, еснагь ҳажәлар рҿахәы аҳәараҿы рлагала рацәан, рыԥсҭазаара аздырҳәалаз азанааҭ рхи рыԥси азырышьҭит. Абраҟа игылоу зегьы ҳзыҳәа сара исықәлацәоу аразҟ дуӡӡа ҳаман. Аразҟы ҳаман, избанзар, Владислав иаамҭа ҳахалагылаз, ҳахьивагылаз, Аԥсны аҭоурых аҟны ҳалшамҭа хәҷы ахьыҟаҳҵаз, аиааира ахьаҳгаз. Уи акраҵанакуеит зегьы ҳзыҳәа. Сыздыруам, 60 шықәса ирацәоу имаҷу. Уи здыруа ҳазшаз иоуп, аха сара ибзиаӡаны издыруеит. 60 шықәса рышьҭахь уламыси уареи шәанеизаанхо, уламыс аҿаԥхьа уцқьазар, иуҳәо уҳәазар, иҟауҵо ҟауҵазар, уи еиҳау насыԥ акгьы ыҟаӡам. Зиубилеи азгәазҭо быжьҩык аԥсуа журналистцәа рныҳәахь имҩахыҵыз ирҳәон, хьаҵрак ҟамҵакәа дара ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа зегь рыгәҭаны ишгылоу, рааԥсарақәа рыхәашьара акыр ишыуадаҩу. Иахьа ажурналистикаҿы аус зуа зааԥсара шәара зегьы ибзианы ижәдыруа, ҳажәлар ибзианы ирдыруа, Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа аԥсуа журналистикаҿы аусура иалагаз арадио, ателехәаԥшра, агазеҭқәа рҟны. Иахьа активла ажурналистикаҿы аус зуа ауаҩы ианиаамҭоу иусура илиршаз 60 шықәса данынҭагылоу аамҭазы иџьабаа, илша, иҵегьгьы арҿиаратә гәацԥыҳәара иаԥхьаҟа изҭаша аҳаҭырқәҵара ахаҵгылараны изыҟоу, ари хымԥада дара рзгьы ҳара ҳзгьы занааҭызгьы иманшәалоу ибзиоу хҭысуп. Абра игылоу иахьеиԥш исгәалашәоит, 80-тәи ашықәсқәа, 89-тәи ахҭысқәа, аидгылара анеиҿыркаауаз, уи ашьҭахь, атрагедиа бааԥс аныҟала, аӷа данҳақәла, шәызегьы убри ахҭыс иалагылаз шәоуп, убарҭ ахҭысқәа аԥсадгьыл алахьынҵа анырыӡбоз аамҭазын, агазеҭқәа рҿы, ателехәаԥшраҿы, арадиоҿы зҿахәы зҳәоз, ҳажәлар ринтересқәа зыхьчоз, аџьабаа ӷәӷәаны избахьоу, абаҩхатәра злоу шәакәны абас ажәлар шәырдыруеит. Аиубилиарцәа рныҳәа рыцеиҩыршарц арахь иааит рҭаацәа, рҩызцәа, рколлегацәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Ацәыргақәҵа-аартраҿы иқәгылоз иазгәарҭон ажурналистцәа рыжәҩа иқәу аидара, еснагь ишыхьанҭоу. Шәарҭ ишәырҿиоит аҭоурых, ижәдыруазааит, аԥсҭазаараҿы шәызхысыз аҭоурых зегьы абраҟа иахьа асахьаҿы иаабоит. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Попов. Абас аҭыхымҭа ԥшӡақәа ааныжьны, аҭоурыхуаҩратәы иҟоуп асахьақәа урыхәаԥшны. Ҳаҭыр зқәу аиубилиарцәа, аԥсҭазаара егьа ҭагәҭасра шәнарбаргьы, аԥсҭазаараҿы ижәдыруазааит, ииашоу амҩа дунеихаан иҟалаӡом. Араҟа ҳазегьы ҳаидгыланы иахьа имҩаԥааго аус аидкылара иадҳәалоуп. Убри аидкылара ҟало ажәлар рҟны Анцәа иҟаиҵааит. Ацәыргақәҵа еиднакылаз афотоҭыхымҭақәа зегьы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҟаҵан, урҭ рхатә ҵаки рымаӡақәеи рыцуп. Зиубилеи азгәазҭо ажурналистцәа ирҳәеит ари амш дара рзы ныҳәак ишаҩызоу. Иреиҳау мшызар ҟалап, абра еидгылоу ҳзыҳәан, иахьа иааиз зегьы шәхы-шәҿы шәхаччо, гәык-ԥсыкала абри ҳашықәс ҳаазҭагылаз ҳадныҳәалара азыҳәан шәахьымҩахыҵыз. Сҩызцәа рыхьӡала саргьы иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит имҩахыҵыз зегьы. Аиубилиарцәа зегьы рнапаҿы ирыҭан Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ишалоз аршаҳаҭга ҿыцқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 9 рзы Москватәи Жәларбжьаратәи амузыка аҩны атеатртә зал аҿы иқәгылаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аконцертқәа шымҩаԥнагаз атәы аихшьаалақәа ҟаҵан Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра апресс-конференциа аҿы. Ансамбль Москвеи Калугеи рықәгыларақәа акыр иманшәаланы имҩаԥысит. Рпрограмма злашьақәгылаз ҳажәлар рҭоурых беиа зныԥшуа еиуеиԥшым акәашарақәеи ашәақәеи ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Ақәгыларақәа рышьҭахь анапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт ҳәа азгәарҭеит ансамбль ахаҭарнакцәа. Аконцертқәа рымҩаԥгара алыршахеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи Урыстәыла акультура аминистрреи еицымҩаԥырго апроект акультуратә сезонқәа Урыстәыла 2018 аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аконцертқәа иҟаҳҵақәаз рҟны ажәлар ргылан акәакәаҳәа идырҳәҳәо абас, нас, исҳәар азин сымоуп, сааӡацәамҭа саргьы ацхыраагцәа, аҩызцәа сымоуп, хореограф дыҟоуп, егьи дыҟоуп. Ҳаԥсуа жәлар Москва иҟоу рацәаҩуп, зегьыҵәҟьа иҟаӡамызт, аха еиҳараҩык иҟан. Убырҭгьы гәырӷьаҵәаны иадан иҟарҵара рзымдыруа. Убыс еиԥш абарҭ аҩымш иалаагӡеит. Апрограмма ааҳартит аԥсуа чара кәашарала. Аԥхьа иааҳартыз ала, актәи ашәаҳәареи акәашареи иналагаз инаркны, напеинҟьарала акәын ишымҩаԥысуаз, убри аҟара иҟаз зегьы иргәаԥхеит. Ауапа акәашараҿгьы убас ибзианы ицеит. Аӡӷаб аҭыԥҳацәа рыкәашара, анасыԥ, аҽыбӷаҟазацәа рыкәашара, ажәлар цәгьалаҵәҟьа гәахәарыла ирыдыркылеит. Нарҭаа аҩбатәи ахәҭа, Нарҭаа ианааҳарты, иара Нарҭаа шышьақәгыло, Нарҭаа ирхырҵшьра, Саҭанеи Гәашьа лцәырҵрагьы, Нарҭаа акәашара иҟарҵаз цәгьалаҵәҟьа гәахәарыла ибзианы ирыдыркылеит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 8, 13, аҽынла 15, 21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.